ໂອ້ ແຕ່ຊິນອນເຊັ່ນໂຕ ອີສັງອະ ອີສັງອະ ອີສັງ ເຈົ້າເກເນາະ ມາເລຍໂຕ ມາເລຍ ຕູລໍຊາເປັນເນາະ ມາເລຍກົງວ່າເຮົາ ຕູຊານດາ ເຢສົງຕູລະ ໃຊ້ຍົງໂຕຈ້າ ຄູນ້ອງມາວ່າຈັ່ງຊື່ໆ ເຈົ້າແມ່ມີ ເຈົ້າແມ່ນັ້ນນະ ລໍເຢຊື່ໆ ຄູນ້ອງນະ ມາເລຍຍັງເຈົ້າເທົ່າເຈົ້ານະ. ອີເມ ອີເມ ໂຕໂຈເຕີຊາ ອີເມ ຊາໂຈເຕີຈ້າ ບລັງເປີອີກູເທນດາ ລໍເຢຊື່ໆ ຄູນ້ອງນະ ໂກເທຢີຊະ ລໍແມ່ ແມ່ ຊິເຂົາກູມາ ຕອນນີ້ໂຕລອດຊິເປົາອັວນີ້ນະ ໃຊ່ລະ ໃຊ່ລະ ລໍເຢຊື່ໆ ນະ ເຕົ້າກີນາທີເນາະ ຕາ ຕູ້ເອີຍ ຈະຍອມລົງຊົງລະ ຕູ້ເອີຍ. 來啊，你呢？來去照顧的，有些去照顧的啊。 ສະເຈສາກໍຍັງສາສາ ເລື່ອງຕົວເຊຍເທົ່າອ່ະ. ໃນຈົງໂທເຈ ເຈີຢູ່ມາຈານເຈ ຊິໂຕຊໍ ເຕັ້ນອັນ ເຕັ້ນອັນ ໂຕຢູ່ໄຫນະ ທີ່ຈິງກືໂຕຊະເລີປອຍ ເຕັ້ນອັນ ທີ່ຈິງໂຕຢູ່ກືໂຕຊະເລີປອຍ ຢູ່ເອໂຕມາ ຊິໂດດດີເລີຍ ເອໂຕ ຕາເກົາອີ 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 ເຖິງກູ ຕາເກົາອີ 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 ຕາເກົາຊາລະ ຕາໄປເອົາລະ ຕາໄປເອົາລະ ໄທຊິປອຍຊົງເລີຍ. ຕາໄປເອົາ ຕາໄປເອົາ. ໂອ້ ເຈົ້າໄປເອົາແນ່ ເຈົ້າປອງມາ. ໂອ້ຍ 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 ໄປເອົາ ໄປເອົາ ເອົາສຽງໄປສຽງເນາະ ກໍໄປສຽງ ເອົາສຽງເນາະ. ກູມາບລັກໄປເປົ່າຊະ ຍ້ອນໜ້າບໍ່ຖືຊິປອຍເອີ ໄລຟ໌ສົດໂຕນີ້ໃຊ້ແຕ່ຊິໄລຟ໌ຊິໂຕເຈ ໄທວິດີໂອມັນມາລົງນີ້ໃຊ້ເດີ ຕ້ອງລອງດູຕາເລີຍເທີ ໃຊ້ຖືຍົດໂຕລົງເທີ ໂຖຊາເນາະ ເຕົ້າເກັບເປັນນາທີເນາະເດີ. ນີ້ຕົວລອຍຕົວແມ່ເອີຍ. ຈີແບງນີ້ໂອ້ ຈີແບງເລີຍ ຈີແບງເລີຍ ບລັງເປົ່າ ບລັງເປົ່າເນາະ ຫຼໍ່ເຊຕາຕາເລີຍເຈົ້າເນາະ. ເຮີ້ຍ ຂອງເຮົາຈ້າ. ຊອນດີໂອ ຊອນດີໂອ ຈະຊິບອກເຂົາຢູ່ຍົງໄຊເອີ. ເປັນເນາະວ່າຈົນໄດ້ຊິຕາຍນະ. ຕາຍເລີຍ. Twb tsis kwv na. Twb tsis kwv na. Luag ces kom tej kwv hlo na. Kwv mas kwv rau sawv daws pom thiaj li loj. Pam thawj zoo tiag tiag, txawj kub yam ces tua kub yam xwb ces. Tej teeb nrab tas ne, soob tus no na, me ne. Loj thiab me ces li no. Tsib peb nqis lawm. Rau me ntsis me ntsis li ntag. Lom zem tiag tiag. Nyuj txawj nrau os. Cas twb loo nyiaj ntau kawg thiab cas tsis hnov tshee li ne los. Tshee dhau qhov tshee es tsis tshee los. Leem plaws thiab, nyob tom pob tw tsis pom li. Txav kam deb yog. Li no yog leej twg kwv leej twg ces twg yeej xwb. Tsis kwv os, tsam no tsis kwv os. Yog tsam no yog tias yuav kwv mas yeej muaj qub qhov lawm no mas thiaj li. Muaj mas qub qhov muaj ib leeg lub. Nej pem nrad los mas ib teg, nej pem neb mas ib teg. Nyob ib sab xwb, nyuj thiaj pom yau. Kawg tsuj av nkos lawm pliag, npleem ko taw no. Kuv mam li ntxig ntxag thaj xwb, ntxig ntxig ntooj xwb. Tsis pom li os, tsis coob os. Tag nrho lawm ntag. Zog tag. Daj khiav, daj khiav. 1 ນາທີເດີ. Tias los kuj txhob nti os, tsis pom los koj li os. Nrug nrug mas yeej pom xwb ob tug no. Xwb Mem Haj Liab ces tus twg tus liab mas. Mem Haj Liab peb teb chaws cas muaj Haj Liab na. Nyuj li kuj hais nyuj. Haj Liab yeej thaub, Haj Liab yeej thaub. Nws yeej ib txwv liab. Raug me me aiv saum xwb qwb na, kwv tsis laib xwb. Tau kiag 11 ນາທີເນາະ. Tsis tau khiav las, Hma Liab yeej rau li no las. Txiv Xais, txob nti Txiv Xais. Hma Liab rau li ntawd las, Hma Liab rau ntawd. Hma Liab yeej rau li ntawd las. Hma Liab yeej thaub li ntawd las, Hma Liab. Tsis yog thaub khiav, Hma Liab yeej rau li ntawd las. Yog nws tov rau ces khiav. Muaj xwb, muaj xwb. Ua kiag 5 nas this ntxiv ces noj lawm, nplom koj xwb. Ua kiag ej. Tau kiag 12 nas this lawm, saib yuav nrau cas lawm. Ob niag no nrau tsis raug li yom? Txawm tuaj txawm. Raug li as. Niag nrad los tsis raug. Hma Liab xwb nyuj ntawd, tsis yog thaub khiav, thaub khiav ces yeej tus yas. Tus pem no tsis tus Hma Liab pem no tau lub nyom ntsws xwb lauj. Lub ko xwb, so zog tauj lub ko, so zog tauj lub ko ces. Tau kuv 15 xees no, yog no puas yog ne? Los, los pab, tau kuv 15 xees no, no puas yog ne? Tau kuv no puas yog ne? Saib tswv nyuj xwb, tswv nyuj. Yog kawg na. Tsis tswv li.